indak buliah lo panceke bana. Iya kan? Karano, innas sakhiya, orang yang pemurah, qaribum minallah, wa qaribum minan nas, wa qaribum minal jannah, wa ba'idum minan nar. Orang yang pemurah, mau membagi rezekinya untuk jalan Allah, dekat dengan Allah. Abang ko dakeknyo jo Allah, tu itu. Karano nan nyo tiru sifat Allah. Allah tu pemurah ndak? Sangat pemurah. Kalau kito ka mambuek samba, saluruh bumbunyo tu ubek, Pak. Tu mangko jan ragu-ragu, kalau kambiang lah digulai, jan ado lo badatak ati awak ka darah tinggi. Ndak ado tu doh, Pak. Bumbunyo tu ubek sadonyo. Sipadeh, langkueh, ketumbar, bawang putiah, bawang merah, daun salam, masam kandih, pamasak, sadonyo ubek tu, Pak. Ha. Ya, ado kawan ambo, "Pak Ustad, iyo, Pak Ustad dapek undangan baralek ndak lai?" "Ambo ndak pai doh, Pak Ustad." "Baa itu?" "Sambanyo panggang kambiang, gulai kambiang, asam padeh kambiang," cek. "Baa itu," cek ambo. "Ambo kalau makan gulai kambiang tu naiak darah ambo," cek. Ah, kecek ambo ka inyo, "Ambo tabaliak mah," cek. "Tabaliak baa, Pak Ustad?" "Ambo kalau ndak diundang urang makan gulai kambiang tu, nan naiak darah ambo," cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rang Sungai Pinang manambang ameh, jalan balubang kasadonyo, tataplah kito baramal saleh, buliah nanti masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Allahumma fasalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Mujtahidin Al-Mujtahidin, Desa Sungai Pinang, Kecamatan Sungai Manau, Kabupaten Merangin. Yang kita muliakan Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, Bapak Ketua Panitia Tabligh Akbar yang sebentar ini telah memberikan sepatah kata kepada kita bersama dalam rangka menyambut kedatangan kita bersama menghadiri undangan beliau. Saya doakan seluruh jamaah yang datang malam ini diberi pahala oleh Allah sebanyak langkah kaki dan ayunan tangan menuju Masjid Al-Mujtahidin ini. Amin ya rabbal alamin. Yang paling rekor malam ini, dengan bahasa dan suara yang lantang, adalah saudari kita MC. Saya berikan pujian kepada MC yang sangat hebat memimpin acara. Mudah-mudahan menjadi MC Kabupaten Merangin. Amin. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang kita hormati, seluruh niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan ranum makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Kito doakan niniak mamak ko sukses mamimpin kamanakan. Amin. Kemudian yang kita muliakan para alim ulama, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman kito di nagari. Mudah-mudahan alim ulama juga sehat walafiat. Juga yang sangat kita muliakan, bundo kanduang di Minangkabau, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Baliau ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kok iduik kito tampaik baniaik, kok mati tampaik banazar. Lapa kito tampaik mintak nasi, kok auih tampaik mintak aia. Tulah tasadio di lua. Beko sudah mangaji, kito makan basamo. Kito doakan ibu-ibu nan tukang masak ko masuak sarugo. Sabab ibu-ibu ko santiang mamasak. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang barehnyo tanak, kanyanglah urang sajambinyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim talamak juo rasonyo. Amin. Mudah-mudahan ibu-ibu sadonyo diberi kesehatan oleh Allah. Amin. Kemudian nan kami sayangi, anak-anak kami generasi muda. Besar harapan kami kepadamu, Nak. Semenjak kalian lahir, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini lah manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangadi. Anak bujang jo anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak bujang jo nak gadih kami gadangkan, ka pangganti badan kok tuo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, Co ibu apak ulang nan ambo baco tu sajak mulai tadi. Ndak bisa maulang, nak? Ah, indak. Tapi kalau nak mahafal, tu kan ado rekamannyo. Malam kini kito batamu sacaro lansuang. Yo. Nan biaso mancaliak di HP se. Di HP tu ndak bisa batanyo. "Lai sehat se, Ustaz?" Ah, ndak bisa. Ya kan? Ha. Tapi kalau awak batamu ko bisa batanyo, "Jam bara Pak Ustaz datang tadi? Bara urang kamari?" Ha, ya kan? "Lai babini juo?" Ha, ya kan? Banyak nan ka ditanyo kalau awak batamu. Kalau di HP, baa ka batamu, ka batanyo. Kemudian pahalanya juga beda. Menyimak wirid di HP itu bapahalo jo, tapi beda jo di musajik. Apa bedanya? Ibu-ibu, bapak-bapak, kan ado dari dusun lain ko. Indak dusun Sungai Pinang sajo doh. Ado kan? Ha. Sajak ibu apak barangkek di rumah tadi, sampai di siko, kito tadi basalawat basamo-samo, sasudah tu mandanga pangajian, kemudian pulang. Baru tibo di janjang baliak beko, baranti malaikat mandoakan. Bara lamonyo nyo mandoa tu? Malaikat, sajak awak barangkek tadi dari rumah, sampai tibo lo awak di rumah beko. Lai ndak paneknyo tu, Pak Ustaz? Malaikat ndak ado panek tu. Baa mangko itu, inyo ndak punyo nafsu. Nan panek, nan latiah, nan lapa, nan auih, nan mangantuak, ya kan? Itu hanyo manusia, malaikat ndak. Di malaikat tu ndak punya keinginan. Ado ndak kutiko pamilihan bupati Merangin patang ko malaikat sato mancalon? Ndak ada. Karena dia ndak punya keinginan. Jadi dia juga tidak makan, tidak minum, tidak laki-laki, tidak perempuan atau malaikat. Apo doanyo untuak awak, Pak Ustaz? Lai nyo doaan tanah ko jadi ameh sadonyo? Ndak. Malaikat ndak amuah itu doh, Pak. Sabab malaikat tu lah diagiah tahu dek Allah kadar rasaki awak masiang-masiang. Iya kan? Dan apo ka karajo awak di dunia ko? Bagaimana nasib kehidupan kita? Di bumi mana kita meninggal? Itu sudah diketahui oleh malaikat dari Allah. Jadi kita kaum muslimin, ndak amuah malaikat tu mandoaan kayo doh. Nyo lah nyo agiah tahu dek Allah, "Ko kayo urang. Ko kayo nanti." Walaupun nyo ndak sekolah tinggi. Banyak urang indak sekolah tinggi, tapi kayo. Banyak urang pintar, utaknyo hebat sekolah, tapi ndak dapek karajo. Nah, artinyo, ndak dapek karajo. Iduiknyo lah gaek marasai, itu kahandak Allah. Nah. A kauntuangannyo awak indak kayo, indak payah proses pertanyaan di akhirat nanti. Awak kan selalu mandoa, "Allahumma hasibna hisaban yasira." Ya kan? "Ya Allah, hisablah kami dengan hisab yang murah, yang tidak berbelit-belit." Ah, kalau urang miskin, apo nan ka dihisab? Nyo basalimuik jo kain saruang, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, di kaki rangik mamantak, di kapalo kapindiang marangkak. Ya kan? A nan ka ditanyo. Kalau ado nan tak datang malam kini, nyo ingin bainfak. A nan ka diinfakan di musajik ko lai, Pak Ustaz, lah rancak, sabalah ka dalam baru. Di lua bantuak rumah tabaka. Karano alun bacat. Nah, jadi biko kito cari infak yo, untuak maansua-ansua marancakan nan di lua tu. Kalau panjang umua ambo, ado karambia, ado katapang. Ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Ambo datang kamari nanti, di lua ko lah barasiah lo sarupo di dalam. Amin. Kalau sapakaik awak sadonyo bisa. Iya kan? Jadi, anak-anak ambo nan mudo-mudo, nan pai manambang omeh, iya kan? Jan tinggaan salat, nak. Iya kan? Karano salat tu dijapuik Nabi, ndak bisa diwakian. Kok diwakian sajo dek Allah ka Jibril, ndak baa tu kan, nyo antaan sajo ka bawah. Haji, zakat, puaso, nyo antaan sajo dek Jibril ka bawahnyo. Tapi salat dijapuik dek Nabi. Tampek manjapuik salat tu, Jibril ndak bisa ka ateh. Ndak sanggupnyo. Yang bisa ke atas itu hanya Rasulullah. Dan bacaan yang kita baca di dalam salat itu luar biasa. Kalau urang ndak salat, pabilo nyo mambaco iko? Iya kan? Rasul tibo di ateh langik tu, basimpuahnyo. Karano nyo caliak ka bawah, barapa banyaknya nikmat Allah. Ketika Nabi di atas langit yang ketujuh, langit nan kaanam, langit nan kalimo, langit nan kaampek, langit nan katigo, langit nan kaduo, langit nan kasatu, bumi, diliek dek Nabi dari ateh langit nan katujuah, hanya seperti batu cincin terletak di atas pasir. Ah, kiro-kiro sagadang a, Ustaz Ristawardi. Seluruh bumi nan anam ka bawah, langik nan anam ka bawah, dicaliak dek Nabi dari ateh langik nan katujuah, sarupo batu cincin talatak di ateh pasia. Ah, sagadang a kito. Jadi, kalau urang ndak salat tu sombong bana ka Allah. Ndak ada artinya. Dan pencarian tu ndak akan berkah. Lai ka namuah satangah kilo dapek ameh sahari. Tapi kalian ndak sambayang. Ya kan? Ndak ado gunonyo. Akan datang istidraj. Apa itu istidraj? Diloro dek Allah lah banyak dapek belo, baiko nyo jatuahan. Jatuahnyo jatuah tapai, tagadayak tibo di bawah. Tapi kalau jatuah asok, malambuang ka udaro. Iya kan? Jadi, ananda, ambo liek banyak generasi muda kini, pasti kalian di siko nan tak kuliah lai manambang. Memang itu mato pancarian awak siko. Ketika kita asyik manambang itu, apa kata Bilal? "Hayya 'alas shalah." Ya kan? Kito tinggaan tambang tu dulu. Salat awak dulu. Sakusuak-kusuak awak salat, Pak, 10 minik abih tu. Limo waktu, 5 kali 10. 50 minik. Sadangkan ari untuak mancari sahari 12 jam. Untuak salat hanyo abih 50 minik. Ya kan? Jangan ada lagi yang meninggalkan salat. Di kampuang ambo ndak ado ameh ko doh, Pak. Nan ado ubi kayu, ubi jala, tu nan adonyo. Itu bara sakilo, Pak? 3.200. Ameh sakilo bara balinyo? Saameh se ameh kini 3,5 juta. Ah, dapek dek Apak tigo ameh sahari, bara gaji tu? Tu awak ndak sumbayang. Ya kan? Nah, ini. Panek se Nabi manjapuik ka ateh. Apa kata Nabi ketika bersimpuh di atas langit itu? "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah." Yo, itu nan kito baco kini dalam salat. Ah, kito ulang-ulang tu 17 kali. Maka orang salat itu pasti masuk surga. As-salatu miftahul jannah. Salat tu anak kunci sarugo. Ya kan? Ah, kalau ado nan ka basadakah kini ko, ah, nyo ndak jadi pai kamari doh. Ndak sempat. Tapi nyo ingin bainfak. Bisa ndak nyo kiriman ka kawannyo? "Ndeh, ambo ndak bisa pai ka Masjid Mujtahidin tu. Sagan ambo jo ketua tu, tapi baa lai. Tapi lah taniaik dek ambo ko, ko ado pitih 500 ribu dalam amplop, tolong agiahan ka Pak Pangurus." Bisa ndak dikirim sarupo itu? Bisa. Tapi Apak latiah sudah manambang, ya kan? Kemudian, nah, kecek awak ka ibu, "Ambo lalok, Ibu, gantian ambo salat Isya, yo." Lai buliah? Ndak buliah. Atu mangko gadang dosonyo maninggaan salat. Amal khusus kita untuk berkomunikasi dengan Allah, itu nan kito sio-sioan. Kapan orang ndak salat membaca ihdinas siratal mustaqim? Iya kan? Kapan dia baca? Ndak, pasti ndak ingat dia itu. Tapi kalau kita salat, berapa kali kita baca ihdinas siratal mustaqim? Tunjuki aku jalan yang lurus, ya Allah. Sia nan bisa magiah patunjuak? Allah. Jadi, wirid-wirid tabligh akbar ko ago, Pak? Iko lupo maingekan ko nyo, Pak. Takalok manjagoan. Hidayah di sisi Allah. Ah, carilah, gapailah hidayah Allah itu. Dengan apa? Dengan latihan-latihan beribadah dan kita tinggalkan kesibukan ketika Allah memanggil. Iya. Alhamdulillah. Di kampuang ambo jadi pantun kampuang Apak ko, Pak. Rupo sajak Bulando dulu lai, sajak Portugis lah terkenal ameh siko. Ah, kecek urang kampuang ambo bapantun. Didulang sadulang lai, pandulang ameh di bangko, diulang sakali lai, panjapuik nan tingga cako. Iya kan? Jadi sajak dulu lah tahu nagari Bangko ko banyak ameh. Iya kan? Ini nikmat yang luar biasa. Nikmat yang luar biasa. Maka bersama-samalah kita berniat, setelah salat kita betulkan, kita bayarkan tepat waktu, dan kalau dapat berjamaah, berjamaah, kemudian yang dapat kita berikan untuk masjid, untuk musala, untuk panti asuhan dari mato pancarian awak tadi, Allah manuntuik sabagiannyo, Pak, ndak sadonyo doh. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebahagian dari hartamu infakkanlah. Kalau sadonyo, a lo biaya awak. Anak ka kuliah, ya kan? Lah sudah anak kuliah, lah dapek karajo, awak nak baminantu, ya kan? Lah dapek minantu, awak ingin pulo mambali oto baru. Ha, jadi ndak bisa diinfakan sadonyo. Allah pun ndak mambulihan. "Wa ulqu aidikum ila tahlukah." Jan talampau taulua na tangan engkau ka muko, sahinggo biaya engkau abih pulo. Ya kan? Indak buliah lo panceke bana. Ya kan? Karano, innas sakhiya, orang yang pemurah, qaribum minallah, wa qaribum minan nas, wa qaribum minal jannah, wa ba'idum minan nar. Orang yang pemurah mau membagi rezekinya untuk jalan Allah, dekat dengan Allah. Abang ko dakeknyo jo Allah, tapi tu, karano nan nyo tiru sifat Allah. Allah tu pemurah ndak? Sangat pemurah. Kalau kito ka mambuek samba, saluruh bumbunyo tu ubek, Pak. Tu mangko jan ragu-ragu, kalau kambiang lah digulai, jan ado lo badatak ati awak ka darah tinggi. Ndak ado tu doh, Pak. Bumbunyo tu ubek sadonyo. Sipadeh, langkueh, ketumbar, bawang putiah, bawang merah, daun salam, masam kandih, pamasak, sadonyo ubek tu, Pak. Ha. Ya, ado kawan ambo, "Pak Ustad, iyo, Pak Ustad dapek undangan baralek ndak lai?" "Ambo ndak pai doh, Pak Ustad." "Baa itu?" "Sambanyo panggang kambiang, gulai kambiang, asam padeh kambiang." "Baa itu," cek ambo. "Ambo kalau makan gulai kambiang tu naiak darah ambo," cek. Ah, kecek ambo ka inyo, "Ambo tabaliak mah," cek. "Tabaliak baa, Pak Ustad?" "Ambo kalau ndak diundang urang makan gulai kambiang tu, nan naiak darah ambo," cek. Tapi kalau kambiang matah dimakan, ayo rusak. Tapi kalau gulai kambiang, ndak apa-apa. Jadi zaman sekarang ini, Pak, kalau anak kita itu khusyuk salat, dia ndak meninggalkan salat, rasa takutnya kepada Allah semakin mendalam, dia pasti terhindar dari minuman keras. Pasti terhindar dari narkoba. Kenapa? Karena rasa takutnya kepada Allah. Sabab narkoba ko kini, Pak, ndak barang seludupan lai doh. Ado oknum nan manggaleh itu. Awak ndak menuduh institusi doh. Iya kan? Di dalam institusi itu ado oknum. Nah, begitu keadaan negeri ini sekarang. Maka perlu akidah yang kuat, pendirian yang mantap dalam mendirikan salat untuk berkomunikasi dengan Allah. Iya kan? Kalau sakadar memperingati, kalau tiok tahun kito memperingati hari-hari besar Islam, pengamalannya, jadi ada perubahan yang kepada yang lebih baik sesudah itu. Kalau ndak ada perubahan, samo awak jo urang senam, Pak. Urang senam kan jalan di tempat. Iya kan? Lai namo 3 jam senam tu, sinan se langkah. Jangan seperti itu kita beragama. Ya kan? Jadi, nan katibo, alhamdulillah, kalau lai ado perubahan-perubahan di awak, ndak ka lamo ko doh, masjid kita yang bahagian luar ini akan cantik seperti yang di dalam ini. Tantu nan angek di tapi api, nan dingin di tapi aia. Iya kan? Sia nan ka baimpak, harus urang siko. Paliang-paliang kok ingin malapeh proposal ka urang rantau, urang siko nan barasil di rantau. Itu tu. Iya kan? Kalau ambo, musajik ambo dalam pambangunan lo kini. Itu ornamennyo kami buek sarupo Musajik Nabawi. Gadang biayanyo, Pak. Kaconyo bisuak kaco taba nan baragi tu. Abalah ambo ka bainfak siko. Kan? Jadi urang Sungai Pinang ko nan ka bainfak. Iya kan? Kenapa? Bapak Ibu, nan namonyo infak, sadakah, sajolah arato nan dikaluakan, indak pahalo se nan dapek doh, tapi arato tu diganti dek Allah baliak. Iya kan? Kemudian apak dapek ameh sahari ko, satangah ameh lah misalnyo. Apak infakkan gak saparlapan ameh. Iya kan? Kalau saparampek ameh kini, tu labiah jo sapo kan? Oh, sajuta. Ha. Ado infak 50. Iya kan? Kalau dalam ayat, sia nan babuek kebaikan ciek, falahu asyru amsaliha. Paliang ketek dibaleh dek Allah 10. Kalau dicaliak lo nan tinggi dari itu, dibaleh dek Allah 700 kali lipek. Ado ayatnyo? Ado. Masalul lazina yunfiquna fi sabilillah. Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah, kamathali habbah, sama dengan orang menanam satu biji. Ambatat sab'a sanabil, tumbuahnyo tujuah tangkai. Fi kulli sumbulatin, satiap tangkai, mi'atu habbah, 100 biji. 7 kali 100? 700 kali lipek. Iya kan? Itu balasan Allah. Nan gadang dari itu ado jo, Pak Ustaz? Ado. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan. Dipaluih nah dek Allah bahasonyo lai. Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya. Jadi kito nan bainfak, Pak, Allah mangecekan dalam ayat, baliau maminjam ka awak. Siapa yang mau meminjamkan hartanya pada jalan Allah dengan pinjaman yang baik. Ah, kiro-kiro a perbedaan kalau urang maminjam jo Allah? Satahu ambo, Pak, di Padang, kalau urang nan maminjam tu nyo ulik mambayia. Siko, Pak. Kalau inyo ka maminjam, nyo lunak-lunakan giginyo dari lidah. Nah. Tapi kalau lah sampai janji, ndak nyo bayia. Nyo tagih di urang punyo, ah, berang nyo lai. Bantuak ndak ka den bayia nah, mah, basasak-sasak amanah. Ah, itu. Jadi manusia ko nasi lamak nyo sangko katan, mautang lamak mambayia anggan. Iya kan? Tapi kalau Allah mangaku bautang, ah, kecek Allah, "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Akan Saya balas dengan balasan yang banyak, yang tidak berhingga. Yang tidak berhingga lai bisa diagiah angko? Ndak, Pak. Kalau 1 juta bara nolnyo? Anam. Kalau 1 miliar? Sembilan. Kalau 1 triliun? Iya kan? Kalau ado bilangan mode itu, atau bisa ajo diagiah angko baru. Tapi kalau Allah bilang tidak berhingga, atau ndak bisa diagiah angko lai. Tidak dibalasi oleh Allah kecuali berlipat-lipat ganda yang tidak bisa kamu hitung. Ado urang manggaleh bareh di Pandai Sikek, Padang Panjang, Pak. Itulah labiah 100 nyo mambuek musajik. 100 buah musajik. Lah labiah dari 100 panti asuhan jo rumah tahfiz. Tapi nyo kini semakin kayo. Ha. Justru nan jatuah bangkrut tu, Pak, urang kikir. Bab itu, ari ujan payuang nyo kapik, basah ndak nyo? Basah. Inyo takaja onda nyo irik. Iya kan? Lai capek tibo? Indak. Kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhirnyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Ha. Jadi orang kikir teraniaya, orang pemurah meraih kemenangan. Kemenangan dunia, harta diganti, kemenangan akhirat, masuk surga. Kenapa? Orang pemurah qaribum minal jannah wa ba'idum minan nar. Orang pemurah dekat dengan surga, jauh dari neraka. Ako ado curito ciek mengenai urang pemurah ko. Ambo curitoan. Lai ndak kantuak nah, apak-apak, ibu-ibu? Jadi di Amerika itu penduduk aslinyo urang Indian. Jadi urang Amerika nan kini tu, Pak, itu datangnyo dulu Columbus ka sinan. Ah, kemudian datang lo nan katigo urang kulik itam. Ciek nan jadi presiden urang kulik itam tu baru, namonyo Barack Obama. Tu urang kulik itam. Kemudian bapak-bapak dan ibu-ibu, Amerika ko disabuik dek urang dunia negara superpower. Tapi kalau jo Allah, ndak ado doh, Pak. Dek taruih mambantu Israel, hanyo panggang Amerika tu dek Allah. Apinyo ndak rimbo tabaka gai doh, nyo datang api dari langik. Sia nan ka madaman? Sabanta abih Los Angeles. Inyo maancuakan Palestina tu lah labiah 69 tahun. Alun ancua sadonyo. Di Allah hitungan menit. Jadi, jan cubo malawan Allah lah. Jan dicubo malawan Allah lah. Walaupun banyak ameh di bangko ko, dek awak ndak salat, bisa ndak nyo ilangan dek Allah? Lai, jadi jilatang tanah ko. Iya kan, nyo jadian dek Allah jadi jilatang, atau gata badan lai. Jan lai ka bausaho, gata. Atau nyo kalua se dek Allah dari tanah tu lintah. Sakali baranak lintah tu 1 juta. Induaknyo sagadang katayo. Katayo jawi tu ah. Nyo kaja awak baru masuak batang aia tu. Lai ka tacari jo ameh lai. Sia nan mancubo sarupo itu dulu? Fir'aun. Indak binatang berbisa ke tu? Ah, tu, koncek, bilalang. Tapi bilalang tu, Pak, ternyata bisa menghabiskan segala yang ada kalau dia datang triliunan jumlahnyo. Jadi di Amerika tu, urang nan taat ado jo. Urang baagamo Islam ado jo. Walaupun masuak ka Amerika tu susah, tapi Islam ada di sana. Ado salah seorang anak urang Islam, namonyo Howard Kelly. Kulik itam. Untuak samantaro nasibnyo malang. Bamalangnyo, induak jo ayahnyo maningga jarak 10 minit sajo. Tapi sabalun maningga, a kato induak jo ayahnyo, "Howard Kelly, iyo Mak, iyo Pak. Kalau kami maningga, Nak, warisan ndak ado. Cuma ado pitih, itu untuak satahun makan, pambali makanan. Kalau lah abih itu nanti, Nak, jan mintak-mintak, yo. Urang nan mintak-mintak, tubuahnyo ndak cacat, itu nanti mukonyo ndak badagiang di akhirat." Jadi, kalau ado urang di akhirat nanti, Pak, tulang se mukonyo ko, ah. Bantuak kapalo dapek dalam kubua lamo. Ah, tu urang pamintak-mintak tu. Urang bakakurangan fisik buliah mintak-mintak. Urang cukuik ndak buliah mintak-mintak. Nah, di zaman modern ko, Pak, urang mintak-mintak tu ndak urang miskin sajo. Mintak proyek, mintak pangkek. Ado urang. Jadi lah maningga ayah jo induaknyo. Lah abih lo pitih pambali makanan. Nan kampuang tangah ko kan ndak bisa dijanjian doh, Pak. Ya kan? Kalau di awak, umumnyo makanan awak nasi. Lah abih nan martabak Mesir tigo lah makanan, alun lai. Bab itu, ya martabak tigo baru nyo nasi, alun lai. Karano makanan pokok awak nasi. Kalau urang Irian Jaya, bah? Ya kan? Makanannyo sagu. Ya kan? Nah. Kalau Putin, Presiden Rusia, roti. Ya kan? Jadi, ndak lamak dia. Pai umrah tu sajo, Pak, urang Turki sahotel jo awak, beda ruang makannyo. Karano makanan urang Turki tu lain lah. Ah, urang Indonesia, ah, tu saragam lah makanannyo. Iya kan? Jadi, dek paruiknyo lapa, ya Allah, pitih pambali makanan ndak ado lai. Izinkanlah ambo mamintak, ya Allah, pado ambo mancilok. Nampak dinyo kadai urang, kadai ko pakai rumah, nyo ketuk pintu. "Assalamualaikum," cek. Kalua anak padusi kiro-kiro umua 8 tahun. Howard Kelly ko umua 10 baru. "A kaba, Bang, a nan bisa awak bantu?" kecek anak padusi tu. Sabananyo nyo ka mintak kue, tapi takana pasan amaknyo baliak, ndak jadi nyo mintak doh. "Ndak ado doh, Diak, abang salah ketuk tadi mah." Iya kan? Tapi anak gadih tu, anak gadih ketek tu arif. "Bang, abang jan bohong lo jo awak. Awak liek muko abang pucek, lutuik abang maretek. Abang kalaparan kan?" cek. Jadi dalam iduik ko arif tu nan paralu, Pak. Ambo kalau sadang mangaji ko, ado urang mancaliak-caliak jam. Ambo baco se assalamualaikum lai. Bitu-bituan jamnyo. Nah, tu tando lah bosannyo. Jan dicaliak jam lah. Sudah curito ko, awak baranti lo lai, makan nak lai. Jadi, kaum muslimin, nyo ambiak lah di anak ketek tu, roti baka, sandwich tu, ah. Roti baka pakai sayua, pakai talua, pakai dagiang. Kini nyo sorakan urang sandwich. Ah, tu minumannyo es doger. Ambo lah paniang lo bapikia bantuak alah es doger ko. Kironyo singkatan es gorobak dorong. Ya kan? Dorong gerobak. Ya kan? Es dorong gerobak. Dek urang ko manggaleh, batanyonyo, "Bara balinyo kue ko, Godiak, jo aia susu kambiang ko?" "Ndak mambali abang doh. Iko sadakah kami. Bisuak kamari abang baliak, kalau alun dapek karajo," cek. Lai agak 10 kalinyo ka sinannyo, Pak. Dapek mandeh angkek dinyo kayo elok. Nyo sakolah lah di mandeh angkek ko. Tamat SMP, taruih SMA, taruih kuliah. Workili ko utaknyo utak minyak, Pak. Baitu diangekan langsuang jalang. Ado utak urang ko utak talua diangekan pakeknyo. Ya kan? Jadi, kalau ado urang kuliah 10 tahun, itu utaknyo utak talua tu. Urang nan santiang kuliah tu, 3 tahun, 3,5 tahun. Paliang lambek 4 tahun. Akhirnya dia kuliah di kedokteran, mengambil spesialis penyakit dalam. Dan beberapa tahun kemudian dipercaya jadi kepala rumah sakit kanker. Elok nasibnyo sudah tu, Pak. Anak nan magiah roti tu, tu lah gadih lo. Malang lo nasibnyo samantaro. Sabab itu, dapeknyo kanker payudara. Rumah tabaka, urang gaek bangkrut, panyakik barek. Iya kan? Dirujuklah baubek ka rumah sakik kanker tu. Mancaliak surek rujukan, takajuik Eworkeli. Ya Allah, ternyata yang sakit berat ini, pasien baru ini, adalah adik kecil 16 tahun yang lalu, yang pemurah, yang memberi makan anak yatim. Engkau tahu, ya Allah, anak yatim itu saya. Engkau memberi saya ilmu kedokteran. Saya akan merawat ini sesuai dengan ilmu saya, ya Allah. Tapi kesembuhan dari Engkau. Ndak ada dokter yang hebat, ndak ada obat yang paten. Tapi yang menyembuhkan Engkau. Wa iza maridtu fahuwa yasyfin. Apabila sakit, yang menyembuhkan Allah. Inyo lansuang salat hajat, salat istikharah, salat tobat, salat tahajud, salat witir, salat duha. Karano nyo dokter taat. Atiok sudah salat tu nyo mandoa, "Ya Allah, anak ko anak pamurah, ya Allah. Walaupun sakiknyo barek, sembuhkannyo, ya Allah." Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Jatuah di tangkai, gugua dek tampuak. Sehat anak tadi. Ya kan? Pulih kesehatannyo. Tapi kutiko ka mambayia, 5 bulan ko sehat, Pak. Kutiko ka mambayia, manangih anak tu. Bab itu, maha mambayia, jo a ka dibayia. Urang tuo lah bangkrut, rumah tabaka, kampuang indak lo dibangko, ameh indak ado. Jauah panggang dari api. Inyo manangih tu tadanga suaro di lakang. "Adinda, jangan menangis. Ternyata kamu ndak ingat saya. Saya selalu ingat kepadamu, Dik. Wajahmu ndak bisa kulupakan. Engkau adalah adik kecil 16 tahun yang lalu yang memberi makan anak yatim. Anak yatim itu saya. Sekarang saya jadi kepala rumah sakit ini. Karena engkau telah membantu anak yatim 16 tahun yang lalu, sekarang Allah membantumu. Kamu tidak bayar, pulanglah." Ndak mambayia nyo jadi tu, Pak. Ya kan? A nan nyo agiahnyo, roti baka jo susu kambiang. Apo lai mampelokan musajik sabalah kalua ko. Jan bantuak rumah tabaka jo nyo taruih. Ya kan? Ini ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Tapi ambo takajuik tadi, tibo di dalam kiro rancak. Ambo doaan pitih sia se nan masuak kamari, ya, nyo ganti dek Allah balipek gando. Amin. Tu bagian lua lah. Sampai sinan se curitonyo, Pak Ustaz? Indak. Anak gadih tu kiro rancak, Pak. Inyo dek mudo baru capek pulihnyo. Rambuiknyo panjang sampai ka tumik. Iya kan? Bulu mato samuik baririang, bibia tipih asam sauleh. Daguaknyo labah tagantuang, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Ah, pingguanyo ndak buliah kecekan. Iya kan? Kanai ati dokter tu ka inyo. Karano dokter ko dokter taat, nyo ndak amuah pacaran doh. Sabab pacaran ko lamo, samo jo kredit Honda. Ya kan? Tulah kandua jo rantai tariknyo. Lah maele se olinyo. Ya kan? Lansuang nyo lamar untuak jadi bininyo. Nyo lamarlah pasiennyo tadi jadi bininyo. Nyo lamar jo bahaso Inggris. Ndak dapek dek ambo. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Lai ndak, Pak? Ah, katonyo malamar, balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik abang cinto sorang. Kan berharap nanyo tu. Lah ibuk salin pantun tu. Bu, buliah tanyo ciek? Ibu sudah sakik barek. Lah sehat. Indak mambayia di rumah sakik. Kini dokter nan marawat tu kanai ati ka ibu. Nyo lamar jadi bininyo, ibu tulak? Ibu tulak? Tarimo? Iyo, baitu sadang ameh dalam tanah lai dicari. Ya kan? Nyo tarimo lamaran dek pasiennyo tadi. Dokter taat kapalo rumah sakik. Nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Inggris, ndak lo dapek di den. Ya kan? Kito pindahan ka bahaso Minang. Ah, katonyo, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak. Manembak indak jo piluru, jatuah sagalo jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, "Bang, hatiku dalam hatimu." Oh. Ya kan? Bajadi lamaran tu, bitu ah. Oh. Nyo nan babayo cinta ka bitu ah. Awak nak nio urang indak. Akhianyo manikahlah Ewor Kelly ko jo pasiennyo tu. Iya kan? Dakek rumahnyo ado panti asuhan ndak sudah. Nyo sudahan se baduo jo bininyo. Baduo se nyo manyudahan, ah, bara pitihnyo kalua. Ah, kini Musajik Mujtahidin ko ndak baduo se manyudahan tu, basamo, ah, samo. Alah jalan katidiang dana tadi. Pak Pengurus? Oh, di lua. Oh, lah di lua. Jadi, kalau ndak sampai nan di lua tu, datangi sajo Bapak Pengurus, baa musajik awak ko capek rancak. Ambo doaan sakali lai, murah rasaki urang Sungai Pinang ko. Supayo musajiknyo rancak lua dalam. Labiah-labiah hari ka Ramadan. Salat ari rayo musajik lah rancak lua dalam. Ya Allah, banyaknyo lah ameh di Batu Koral tu, ya Allah. Walaupun ambo ndak nyo agiah di urang siko, indak lah. Tapi pitihnyo nyo bagi untuak musajik, ya Allah. Untuak biaya musajik, ya Allah. Banyak alah ameh di batang aia tu, ya Allah. Amin. Ya. Ah, itulah tausiah kito malam kini. Kalau ado nan salah tu dari ambo sadonyo, Pak. Kalau ado nan bana dari Allah. Ha. Nan salah kito saling memaafkan. Lai diagiah maaf ka ambo ko, ah? Sabab ambo mangaji ko kan dipersilakan mangecek. Mangecek tu bak kato ustaz tu, se. Ah, nan kalamaknyo kecek, se. Iya kan? Ah, samo jo mamanjek batang, manitih dahan. Salamo mamanjek batang, manitih dahan, tu tagoyang bungo sadang kambang. Talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki urang nan mamanjek. Nah, kok tajadi nan mode itu, kepada seluruh bapak ibu, saya mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo ko, ah? Ibu-ibu dan bapak-bapak, panitia, anak-anak ambo nan mudo, karano lah sudah mangaji, ka tangah lah nasi lai. Mudah-mudahan kito makan basamo-samo. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.